Vamos a ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 34. Guaraní 1. Esconderse. Ñemi. Ñemi. 2. Escuchar bien. Ejapysaka porã. Ejapysaka porã. Número 3. Oír. Hendu. Hendu. Número 4. Señora. Kuñakarai. Kuñakarai. Número 5. Señorita. Kuñataĩ. Kuñataĩ. 6. Sentarse. Guapy. Guapy. Ahora vamos a ver las oraciones. 1. Che sy oñomi chehegui pe pakova. Che sy oñomi chehegui pe pakova. Mi mamá guardó de mí esa banana. Número 2. Nde ejapysaka porã ha'étava ndéve. Nde ejapysaka porã ha'étava ndéve. Vos escuchá bien lo que te voy a decir a vos. 3. Ehendu porã pe karai he'íva ndéve. Ehendu porã pe karai he'íva ndéve. Escuchá bien a ese señor lo que te dijo. Número 4. Pe kuñakarai oho ojogua peteĩ ka'a. Pe kuñakarai oho ojogua peteĩ ka'a. Esa señora se fue a comprar una yerba. 5. Pe kuñataĩ ojeroky porã. Pe kuñataĩ ojeroky porã. Esa señorita baila bien. 6. Pe pohãnohára he'i chéve eguapy eha'arõ. Pe pohãnohára he'i chéve eguapy eha'arõ. Ese médico me dijo a mí sentate espera. Mucha suerte con la pronunciación.